kabakla na mulka na da kabakla a kamulkai. Ya kabakla nia a da kamulkai na su manga taw antu a ba mailay nengka na binabay den. Ugaid a ya nin bun usay na usay a mama. Taman sa malini na ya nin bun kalinian na babay. Di malini sa pagilay na mama. Ugaid a goy-goy di manga mawag. Aden antu a taw-taw na pasayu. Maya ba sa akin, si Ustadz ini da. Ngarana, namba na pasayu ku mimitiya, kena mulkan. Kagina malini ka bun besen sa babay. Ugaid a ya namulkan na saben-saben na namulkan na pidtalu nu Nabi, la'anallahu al-mutashabbihina minan nisa'i bir-rijal, aw bil aks, bil aks. Namulkan su manga mama i seu ian den su kanggaan manga babay. Taman sa enggoy-goy nian den su goy-goy nu babay. Taman sa di den sian malini sa babay. Ka su mama na ya nin den kalinian na pagidsan na mama. Namba i saben-saben na namulkan nu Allahu Ta'ala. Ha? Kena den ba su taw ni Lut alaihi salam. Su taw ni Lut alaihi salam. Guna ba ku telu kataw a manga mama, tig i Lut, saguna ka salepas na, na awa ka sa dalpa sa ya kondisyon, da ka mangilid, luy sa kakanatan nengka. Ikadua, na Lut, tanuri ka Lut, ka awa ka sa dalpa, itagu nengka si kaluma nengka. Ikatelu Lut, lakaw ka sa aya-aya sa kablakaw, ugaid a da ka balagoy, mengka sa kapedsangkal. Ikapat Lut, ya ka bubunut, nan den i manga taw na imbenal kanu Allah, kagina ya ka pedselang a pagian, na pakauma su tiuba nu Allahu Ta'ala. Na katawan nu na ku kata ni Jibril, na ya kani, na ka amu i Lut na saya bu kanu keni. Ku di na mangibu si Lut na kesa ya mu Allahu Ta'ala Lut. Kena ba? Apia su kaluma ni Lut na kanu. Na katawan nu, guna makauma, linekat. Initay ni Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, "Ya Rasulullah, ngin i kakapal antu a lupa, linekat ku antu kanu timpu ni Lut?" Ya nadtalu nu Nabi, ya nin kakapal na umana ku kalakaw, na ya ku takabulak, 500,000 lagun, entu pan ka makasampay su Kanaan. Ngin i maana nin, u namulkan i taman sa 500,000 lagun, ya pan di kamulkan i namba japat sulan. Na nia ba i tanuran. Benal i bitiala na datu nia. Sa inenggana sa Qur'an enggu hadis. Midsukur ku sa Allah. Enduken, ay di pan ka aden pan kanu manga datu tanu i pagpatimut sia kanu panduan nu agama tanu a Islam. Katawan nu, nia ba manga bakla ba nia, ngintu matalima ku i sambayang. Amaika ya ku sambayang na ngintu ba, binabay bu aku, ugaid a malini bu sa babay. Binabay bu. Malini bu sa babay, kena ku namulkan nu Allah Ta'ala. Ya namulkan, pemeraker, kapedusu, taman sa pepantayun sa di manipis a gera na. Aden pantayun a manipis a gera na. Di ku kata inana. Man ba katono ku sa nabala. Na namba a manga taw a namulkan nu Allah. Pantayun pa, maamba i pawin ka binabay. Na amaika pan makapagilay sia na ya makailay sa manga tunay a manga babay. Ka sa ku matay kalipun na nia manga taw. Taman di harapan sa ini singira ku, takatakulo ku. Kasampelan ku tig nin sa kai ka paman. Na tig ku maapu ya. Entu ka di aku matu sa mama. Ugaid a babay sa mama penjati. Allahu Ta'ala ginawai. Mana mapia diri ko na datu kami. Na itagu ta sa ginawa, ha? Kung ikaw niya sa